Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa teşrif buyurğan musafirimizni selâmlamağa memnünim. Bu, qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov. Sinaver ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, meraba. Aleyküm selâm, meraba cümleñizge. Sinaver ağa, siznen çoqtan körüşmedik ve bu sebepten bugünki yayınımız devamında aqaten de toplanğan çeşit türlü mevzularnı muzakere etmege planlaştırdıq. Zira bu vaqıt, bu müddet devamında aqaten de çoq meraqlı adiseler yüz berdi ve çoq meraqlı açıqlamalar yapıldı. Ve soñki açıqlamadan başlamağa ister edim, bizlerni hususan meraqlandırğan ve bizim içün müim olğan, demek, Aleksey Danilovnıñ yapqan açıqlaması oldı. Ukraina Telükesizlik ve mudafaa konseyiniñ reisi keçenleri dedi ki, biz Qırımnıñ işğalden qurtarılmasına dair azırlanğan stratejini yañıdan közden keçirmek mecburiyetindemiz ve yañıdan önceliklerni, yani prioritetlerni közden keçirmek kerekmiz. Çünki, demek, büyük çarplı, böyle büyük cenk başlamadan evel qurulğan Qırımnıñ qurtarılması boyunca strateji artıq aktual degil, dep ayttı. Hususan siz bu açıqlamanı nasıl añladıñız? Doğrusını aytqanda, bu endi bir yıldan belli cenkte ve bu cenkniñ neticesinde, aytayıq, bir yıl cenkniñ alıp barılmasınıñ neticesinde bu asılında umumen ukrain bu işğal tübünde qalğan ukrain topraqlarını, şu sırada Qırımnı de közde alacaq olsaq, olarnı qurtarmaq, yani işğal işğalcilerden topraqlarnı qurtarmaq bir qaç kere planlaştırılğan, asılında közde tutulğan strategikler bir qaç kere deñişme deñiştirildi. Niçün degende, birinciden, bu cenk meydanında olğan vaziyetnen bağlı edi ve soñra qaysı şekilde, qaysı şekilde, niçün degende, Ukrainanıñ elinde olğan silâhlarnıñ, silâhlarğa nisbetten bağlanıp topraqlarnı azat etilmesini yolları da baqıla edi. Niçün degende, aqlıñızda olsa, mında qaysı bir devirde bu, aytayıq, siyasiy elçilik usullarınen, soñra arbiy, yani bu cenk, cenk asılında cenkleşme şekilinde ve şimdi onı ekisini de birleştirmek meselesinde laf alıp barıla. Niçün degende, bazı ekspertler deyler, tek cenk meydanında bu ğalebe, Ukraina ğalebe qazanmaz. Ondan sebep, ondan sebep bu eki yolnı da, eki usulnı da kerekli derecede işletmek kerek, maqsadımızğa irişmeye, irişmege istesek. Ve aynı zaman soñki künlerde biz köremiz ki, bu elçilik, Ukraina elçilikleriniñ ögünde qoyulğan vazifeler daa beter küçleşti. Niçün degende, dünyada, dünyada öz tarafdarlarını, aynı zaman bu cenübiy memleketler arasında işlerini işlerni daa nece alıp barmaq ve öz tarafımızğa, yani Ukraina tarafdarlarını tarafdarlarını keçirmek peşindeler. Ondan sebep şimdi Danilovnıñ de aytqanını men bellesem. Mında o meseleni tamam bu şekilde baqmaq kerek. Eger de aqlıñızda olsa, cenkten evel, cenkten evel bu Qırım platforması meydanğa kelgende, ekseriyetnen, ekseriyetnen bu diplomatik ve siyasiy adımlarnen Qırımnı işğalcilerni Ukraina topraqlarından quvulmaq meselesinde ediler. Ekseriyetnen o strategik işlep çıqarıla edi. Zaten bu yüzden aktual degil. Amma onıñ, amma cenk başlağan soñ, ebette, şimdi vaziyet biraz başqa ve aytqanda can bar, niçün degende, o, o teñleştirdi o strategiknen bugünki vaziyetni. Eger de, ebette, o aytmağan olsa, bu Qırım platformasını añmağan olsa, o aqqın, o zaman biz añlar edik başqa bir bu strategik, yani başqa bir usullarnı közde tutar degen fikirde olur edik. Albuki, bu Qırım platformasını meydanğa, aslında aqılğa tüşürgeninden sebep, ebette, o platformanıñ işlep çıqarğan strategik yollarınen teñleştirmek, teñleştirmek kerekmiz. Menimce, öyle. Çünki bu Danilovnıñ yapqan açıqlamasından soñra çoqları bu açıqlamını böyle bir düz şekilde añladılar ve bu añlam böyle mananı taşıy, demek ki, eger, siziñ de aytqanıñız kibi, büyük cenk başlamadan evel Qırım platforması esas olaraq Qırımnıñ sadece diplomatik ve siyasiy yolnen işğalden qurtarılması kerek olğanını aytqan olsa, Ve Danilov artıq bu strategiyanıñ aktual olmağanını seslendirse, demek ki, Qırımnı arbiy yolnen işğalden qurtaracaqlar ve bu kibi strategiya endi ilk saflarda, ilk sıralarda olacaq. Siz nasıl tüşünesiñiz, yani bu arbiy yol belki de ima etildi? Yoq, menimce, menimce, şimdi o meseleni añlamaq kerek ki, menimce, o eki usulnı birleştirmek peşinde, em de cenk meydanında, em de bu siyasiy ve diplomatik yollarınen birlikte. O iş yan-yana kitecek, o bir-birini küçleştirecek usullar, menimce, öyle añlamaq kerek. Niçün degende, niçün degende, unutmayıq, unutmayıq, bu informatsion cenkinde Rusiye pek çoq para masraf ete bu informatsion cenkinde. Ondan da ğayrı, elbette, ruslarnıñ yıllar devamında, yıllar devamında, asılında bu soñki asırnı alsaq da yañlışmamız, men bellesem, bu uzun yıllar devamındaki agentleri, Olar bir yana coyulmadı, olar kene de qaldı ve olarnıñ olarnıñ ögünde qoyğan meseleleriñ üstünde çalışmaqtalar. Onıñ içün men bellesem, mında ekseriyetnen şimdi bu tarafqa emiyet berile çoqça. Niçün degende, biz bu arbiy Ukrainanıñ ögünde turğan bu arbiy silâhlar meselesi endi çezildi demeye ola, niçün degende, Ramştayn ve asılında Ğarp tarafından endi dünyağa bildirildi, Ukrainağa soñ derecede yardım kösterilecegini aytıldı ve o aytqanından qaytmaylar. Velâkin bu informatsion şekilinde siyasiy ve bu diplomatik yollarnı, ebette, ekseriyetnen bu Ukraina özü öz işini küçleştirmek kerek. Oğa yardım köstereler, amma o küçleştirmek kerek özü. İşte, ğarbiy ittifaqdaşlarımız tarafından berilgen yardım meselesine daa qaytarmız. İşte, Qırımnıñ işğalden qaytarılması, qurtarılması meselesinde şunı qayd etmege ister edim, zira rus işğalcileri Qırımda Ukraina askerleriniñ yarımadağa kirecegine azırlana kibi körüne, çünki keçenleri olar Çelâbinsk bölgesinden Qırımğa, demek, bu müendislik bölügini, askeriy müendislik bölügini ketirdiler, 2000 kilometr yol keçip, Qırımğa bu müendislik bölügini ketirdiler. Olar Qırımnıñ yalılarında, hususan Qırımnıñ şimaliy ve ğarbiy taraflarında qazma işler yapalar, çuqurlar qazalar, bu fortifikatsionnıye soorujeniye dep aytamız, men tapamadım şimdi qırımtatarcasında manasını, amma añladıñız, bularnı, demek, yalı etrafında tizeler, quralar, Qırımnı mudafaa etmege azırlanalar kibi körüne. Yani, bu qazma çuqurlar, bilmeyim, tahta qurulışları ve ilâhre yalılarda, yani olar ne tüşüneler, Ukraina askerleri desantnen mi kirecek, gemilernen mi kirecek Qırımğa, böyle topyekün mi saldıracaqlar? Çünki çoqusıları dey ki, eger Qırımnı arbiy şekilde işğalden qurtarmaq kerecek olsa, bu Ukraina qıta tarafından, demek, uzun menzilli silâhlarnen yapılğan ücüm yardımınen olacaq. Yani kimse böyle direkt Qırımğa kirmege planlaştırmay, dep aytalar. Baqıñ, bu çoq meraqlı informatsiya. Niçün degende, men bellesem, bu meselede qaysı bir manaçıqlar bar. Kene de ruslar eskicesine rus olıp qala. Birinciden, bazıları bu işler, yapılacaq işlerni ögge sürip, menimce, para qazanmağa isteyler. Niçün degende, siz doğru ayttıñız. Birinciden, bu deñiz tarafından Ukraina askerleri kireceklerini asılında nenen bağlaylar? Ukrainada asılında gemi yoqtır. Yoq, Ukrainada deñiz quvetleri yoq. O alda anda deñiz yalısında yapılğan işler nenen bağlı? Menimce, bu paranen bağlı. Kimdir bu fursatnen faydalanıp para qazanacaq ola. Bu birinciden. Ekinciden, bu ta Çelâbinskiyden Qırımğa alıp kelmek bu, aytayıq, arbiy qurucılıq askerlerini asılında, menimce, o qadar em kerekmey edi. Niçün degende, o işlerni çoqusı bu qurucılıq teşkilâtları da yapa bile edi. Amma, menimce, mında bu askerler vastasınen asılında umumen Qırımdaki olğan rus askerleriniñ arttırmaq usulı, arttırmaq yolu közde tutula. Mında, siz bağışlarsız, bu mobilizatsiyonğa tüşken yaşlar olsun, erler olsun, kene de olar asılında olarnı toplap turıp, olarnıñ eline silâh berip, o silâhnı işlenmesini ögretmege bayağı bir qaç vaqıt keçe. Amma bu askerler, olar endi yahşı yaramay, olar qaysı bir onı nelerini ögrenip keldiler, olar askerler. Yani olarnı azırlamağa daa tezce mümkün. Ondan sebep men bellesem, olar tek bu olarnıñ sayısını arttırmaq fursatın böyle bir şekilni tüşünip taptılar, menimce. Niçün degende, men aytam de, ta Çelâbinskiyden anda ketirmeye, tek yer qazma, o, men bellesem, onen bağlı degil. Yani bunıñ üzerinde de para qazanmağa isteyler ve ya kene de yolsuzluq meselesi. Mında ekseriyetnen para meselesi ortada ve rus askerleriniñ sayısını arttırmaq meselesi. Menimce, öyle. Amma aynı zamanda da, demek, bu ne olsa olsun, Rusiyeniñ Qırımğa ketirgen askerlerniñ esa addı-esabı yoqtır, çünki aqiqaten de olar fazla ola, hususan Qırımnıñ şimaliy bölgelerinde Vagner paralı askerleri olsun ve apishaneden çıqartılğanlar ve ketirilgen sroçnikler, seferberlik çerçivesinde, demek, seferber etilgen rus askerleriniñ sayısı Qırımnıñ şimaliy bölgelerinde hususan çoqlaşa ve Qırımğa askeriy teminatlar, demek, askeriy tecizat teminatları da devam ete, yani er alda Qırımnıñ mudafaasına azırlanalar dep körüne. Baqıñ, asılında bu alıp barğan işlerini, bu Canköy rayonı alayıq, bu Orqapı tarafındaki regionda alıp barılğan işlerni köz ögüne alacaq olsaq, aqiqaten de bu işler daa bir ay evelsi asılında aqılğa yatılmaycaq şey edi. Şimdi endi olar köreler ki, bu Qırımnı azat etilmek proyekti, o hayaliy bir proyekt degil de, o aqiqaten de cenk meydanına deñişmek vaziyeti köstere, köstere ki, Ukrainanıñ çaresi olacaq arbiy şekilinde Qırımnı qurtarmaq, işğalcilerden qurtarmaq. O endi belli olunğan. Tek mında ortada ne bar? Vaqıt. Ne zaman olacağını kimse aytıp olamay. Ve siz deysiz, ondan da ögüne bu rus askerleri anda çoq edi. Aqiqaten de çoq edi, ve lâkin olarnıñ çoq olmaq meselesi, olar azırlana ediler bu Ukrainanıñ cenübiy, bu Herson, Zaporojye, Odessa, Nikolayev topraqlarını zapt etmek maqsadınen olar çoqlaştırdı olar, çünki andan keçmek em yaqınca, em de qolayca degendayın. Amma şimdiki vaziyette o biraz başqa. Niçün degende, bugünki Ukraina ordusınıñ silâhları çoq küçlüce, Rusiyeniñ silâhlarına baqqanda çoq küçlüce ve olar şimdi Ukrainağa qarşı o silâhlarnı kerekli derecede işletkeniniñ özünde onıñ neticeleri çoq zayıf. Amma Ukrainanıñ silâhları çoq küçlüce ve biz köremiz de, Bahmutta olğan şeylerni, yani bu ğarbiy, kündoğu tarafını, Ukrainanıñ kündoğu tarafındaki bu çatışma sıñırlarında alıp barğan cenkniñ ekseri ruslar asılında adamnı adam yerine körmezden cenkni alıp baralar, e. Sanki dersiñ anavu qırmısqalardayın birisi batıp qala, o ekincisi onı basıp keçe ve ilâhre. Böyleliknen olar silâh küçünen degil de, sayısınen, askerniñ sayısınen sayı vastasınen ğalebe qazanacaq olalar. Ondan sebep şimdi Qırımda de çoqlaşmaq meselesi, men bellesem, onen bağlı. Ne qadar çoq olsalar, o qadar çoq olar Ukraina ordusına qarşı turıp olurlar degen fikirdeler. İşte, Mında başqa. Bir çoqları bu meseleni devam eterken. Bir çoqları, demek, Qırımnıñ arbiy yolnen işğalden qurtarılmasını Herson vilâyetiniñ sağ tarafı ile qurtarılmasınen, işğalden qurtarılmasınen qıyaslay ki, menim fikirimce, bu pek doğru degil, zira Qırımnıñ coğrafik taraftan yerleşmesi biraz farqlı, biraz degil, ğayet farqlı Herson vilâyetinen qıyaslanğanı vaqıt ve anda, eger ki bir de bir böyle lokal ücümler Yapılacaq olsa, em rus askerleri izolâsyonda qala bile, yani Qırım köpründen kitmege yetiştirmegenler, em de yerli sakinler de, demek, bu izolâsyon içerisinde qala bileler, çünki Qırımdan çıqışlar qapalı ola bile ve böyle aytqanımız yeşil koridornıñ meydanğa kelmesi çoq qolay yapılacaq bir şey degil. Qırım ilk cenk, yani Qırım çoq cenklerni kördi, çoq işğallerni kördi ve siz de tarihnen ğayet fazla meraqlanğan insan olaraq nasıl köresiñiz bu defa Qırımnıñ aqibetini, askeriy yolnen eger ki qurtarılacaq olsa? Baqıñ, siz şimdi doğru ayttıñız, olar bu Hersondan çıqqanınıñ Biraz farqlı, biraz farqlı, niçün degende, olar köre ediler, olar onı qutarıp olamaycaqlar ve Dnepr, Dneprniñ sol tarafına keçtiler, sol yalısına keçip, anda toqtaldılar, doğrumı? Qırımda öyle olmaz, amma Qırımda daa bir mesele bar. Siz doğru aytıp keçtiñiz. Qırımnıñ bu logi, asılında rus ordusınıñ logistik yolları kesilecek, e? Yani köpür patlatılğan soñ rus askerleriniñ vaziyeti çoq fenalaşacaq. Yani olar izolâsyonda olacaqlar, deñiz yolunen yaldayıp ketecek alları yoq. Bu birinciden, bu birinciden. Ekinciden, niçün siz közden çıqarasız, közden çıqarasız, olar Qırımdaki, Qırımdaki ukrain vatandaşlığın, vatandaşlarını köz ögüne alaraq, belkim olardan da saqnadırlar. Niçün degende, niçün degende, o alda bu Herson vilâyetinden de müşkül olacaq anda. Niçün degende, olar, siz baqıñ, olar bileler de, o propaganda şekilinde anda çoq ruslarğa qol tutqanlar ve ilâhre. Amma çoqluqnıñ arasında de bayağı bir çoqluq bar, ruslarğa qarşı turmağa azır olğan soyları. Ve bu logistik, bu Qırım köpüri patlatılsa, o alda Qırım, Qırımdaki qalğan rus askerleriniñ vaziyeti çoq fenalaşacaq ve o alda, o alda anda yerdeki, Qırımda yaşap kelgen ukrain vatandaşlarınıñ özüni nasıl alıp baracağından saqınıp turıp, bekim arttırğan mesele, arttırmaq maqsadı bekim qaysı bir ne parçası, bu fikir de bardır. Amma diger taraftan, Sinaver ağa, böyle kontrargument bereyim. Misal olaraq, 2014 senesi ile qıyaslanğanımız vaqıt ne içün o vaqıt Qırımnı qorçalamağan etnik ukrainliler, misal olaraq, qırımtatarlarnı almayım, zira biz elimizden kelgenini yaptıq, amma elimizde bir şey yoq edi, qorçalamağan digerleri bu defa qorçalaycaqlar. Ellerinde o zaman olğanı kibi bu defa da silâh olmaycaq? Bu defa da mı küreklernen çıqmağa ola bilirlermi? Yani nasıl siz bunı köresiz? Çünki men bir imkân körip olamayım. Siz meraqlı, doğru ayırdıñız, qırımtatarlarnı ve etnik ukrainlerni. Lâkin olar sayalar şimdi ne qadar anda qırımtatarları, bu birinciden. Ekseriyetinen olar ruslar asılında işanmaylar bizim halqqa ve bileler, çaresi olğan daqqasını qırımtatarlar tırışırlar o vaziyetni öz faydasına işletmege. Tirmeye, işletmeye. Bu birinciden. Ekinciden, qalğan bu ukrain ukrain halqını közde közge alacaq olsaq ve diger, olsun ruslar, endi cenk Qırım toprağına kelip kirgen zamanı, Olar de biraz endi biraz bu meselege başqaca baqmağa tırışacaqlar. Qaçmağa istegen soyları qaçarlar, velâkin qalmağa, ki ileride asılında özüni ukrain devletinen bağlamaq maqsadınen bu ukrain vatandaşları, özüni biraz doğurlarlar, menimce. Ya. Ondan sebep endi qırımtatarlarnıñ sayısına daa olar da çoqlar, olar da qoşulır ve o umumen birleşme sayı o bayağı artacaq. Olar da, men bellesem, qadarcalıq bu meseleni añlap turıp, közge alaraq, ebette, rus askerleriniñ sayısını da arttırmağa tırışalar. Ya bu rus askerlerinden eger ki misal olaraq olar izolasyon, yani etrafları sarılsa, izolasyon içerisinde olsalar, olar tarafından bizim halqımızğa binaen ve olarğa qarşılıq köstergenlerge binaen bir, demek, böyle şiddet ihtimalı, riski barmı siziñ fikiriñizce? Böyle hani deyler ya, taktika выжженной земли, artıq bir şey yapamağanları vaqıt şiddetleşeler ve daa da fazla zarar ketirmek içün ellerinden kelgenini yapalar ki, olarnen beraber halq da sarılı bu etrafta bulunacaq. Siz aytqanıñızda can bar, can bar, ve lâkin unutmañ, taktika выжженной земли ne zaman çalışa? Ne zaman? İmkân olğanda. İmkânları olğanda, amma o imkânı nenen bağlı olacaq? O özü sağ qalacaq. Ve lâkin köpür patlatılğan soñ o imkân biraz coyula. Ve olar pek yahşı añlaycaqlar, ne qadar çoq cinayetlik yapsalar, o qadar beter olarnıñ alı olacaq soñu. Olarnıñ alınıñ soñu daa beterleşecek. Ondan sebep men bellesem, ebette, tapılır kimde tırışır olarğa öyle bir ükümler bermege, öyle özüni alıp barsınlar. Amma men bellesem, askerler de biraz özüni başqaca alıp bara bile o deñişken vaziyette. Ondan sebep esirlikke tüşmege bile razı olacaqlar. Eger ki Ukraina askerleri de boş turmaycaq bekleyip, yani bular etrafı sarıldı, olar da ilerleycek. Amma bu esirge tüşmeye azır olğan soyu özüni öyle alıp barmay. Ebet. Ondan sebep, ebette, Ukraina tarafından da propaganda çalışacaq ve teklif etilecek esirge özüñizni tapşırıñ da, esirlikke tüşüñ de, canıñıznı qurtarıñ degen ne teklif olunacaq. Öyle vaziyette men bellesem, biraz ruslar planlaştırğan neleri neticesini körmeycekler. Menimce, öyle. Bilesiz, keçenleri atta siznen yayınğa çıqmadan evel çoq meraqlı bir haberni oqudım, tap gülecegim keldi, aqiqaten de. Men bilmeyim, siz taqip etesiñizmi ya da yoq, amma demek bu Qırımda, işğal etilgen Qırımda ruslar tarafından idare etilgen, nezaret etilgen ve qurulğan sözde, demek, qırımtatar propagandistik telekanalında otura, demek, sözde qırımtatar, özüni qırımtatar dep adlandırğan ihanetçiler ve demek, ğaliba, men yañlışmasam, Seytumer Nimetullayevniñ oğlu otura, çünki oña alıp barıcı soyadınen hitap ete, Nimetullayev, sayın Nimetullayev dep ayta ve saire, amma genç, ğaliba oğlu. Dey ki, demek, Qırımda. Rus ordusı çerçevesinde qarşılıq kösterecek qırımtatarlar bulunacaq bir bölük, askeriy bölük tizile ve bu qırımtatarlardan qurulğan askeriy bölük, demek, Ukraina Silâlı Quvetlerine qarşılıq kösterecek de, demek, ukrain Silâlı Quvetleriniñ kirmemesi içün elinden keleni yapacaq da ve cumhuriyetni qanınıñ soñ damlasına qadar, demek, qorçalaycaq bu qırımtatar birligi, demek, qurmağa planlaştıralar eken rus ordusı çerçevesinde böyle qırımtatar birligini. Bu haberge ne dersiñiz? Siziñ içün de külkünçli kelemi? Nasıl baqasız? Qaydan böyle eminlik kele asılda? Men sizge aytayım, olar rus neleri, strategikleri, elbette, olar, menimce, saqnacaqlar, böyle qırımtatarlarnı böyle bir batalyonlar qurıp, olarnıñ ellerine silâh bermesiniñ içün degende, o silâh qaysı tarafqa çalışacağını belgisiz. Amma olar, elbette, tırışırlar halqımıznıñ içinden de zorbalay qaysı bir yaşlarnı ögge sürerek, artında özleri turaraq, başında daa Qırımğa kirmezden evel işletmege öyle bir hainlik yapa bileler. Amma men bellesem, bu propagandistler, bu özüni men bilmeyim kimler dep tüşüngen soyları, ebette, o askerlerniñ sırasında körmeydirler. Olar kendilerini men bilmeyim qaysı bir general şekilinde köredirler. Bu asılda. Afsus ki, öyle eşekler bar. Biz, biz sağlam halqmız. E, ya, subyekt halqmız. Demek ki, öyle olğanda çeşit türlüler de ola bile, farqlılıq. Amma aynı zamanda da böyle bir şeyler köremiz, demek, çeşitli videolar yayınlana, çeşitli telegram kanallarında, eminim, siz de körgendirsiñiz, sözde Ateş degen böyle bir teşkilât qurulğan Qırımda. Bu Ateş teşkilâtı bazen çeşit türlü videolar çeke de özüniñ telegram kanallarında yayınlay ve olarnıñ esas tezisi şundan ibaret, biz, demek, Qırımnıñ qorçalayıcılarımız, anda balaklavalarnen, silâhlarnen, demek, er adamlar çıqa, yüzleri körünmey, elbette ki. Biz, işte, Qırımnı qorçalamağa azırlanamız, biz partizan areketini, demek, başlatamız ve Ukraina Silâlı Quvetlerini bekleymiz, Qırım ruslarğa qarşı qarşılıqqa azır degen böyle açıqlamalar yapalar, özüni Ateş teşkilâtı dep adlandırdılar ve, demek, ukrain askerlerini beklegenlerini aytalar ve bularnı aytqanı vaqıt, sanki dersiñ, Qırımda bulunalar ve videolar çekeler. Keçenleri, işte, bir demiryol, demek, naqliyatı yanında video çekip, işte, bunı patlatacamız dep ayttılar, silâhlarnen ve ilâhre. Siziñ fikiriñizce, asıl da böyle bir ihtimal barmı ya da bu Rusiyeniñ meydanğa ketirgen bir provokasyonımı ola bile? Men böyle, men doğrusını aytqanda, böyle videolarğa biraz netem, mıqaytlıqnen, mıqaytlıqnen baqam, niçün degende, bu propaganda, bu propaganda da degil, bu çoqusı provokatsiya beñzey. Niçün degende, Siz bilesiz, daa ta gençlik devrinde bu milliy areketke endi adım atqan zamanları elime tüşken edi böyle bir dissidentler tarafında yayınlandırğan Nekrasov, Nekrasovnıñ qaysı bir nesi, işte, yazıları netken edi. Yoq, Kasterin, Kasterinniñ. Bu 1941 senesi ğaliba, ya da qırqıncı, ya da 41 senesi. Yazdı. Ruslar tarafından böyle bir provokatsiya yapıla, Bu Povoljye almanlarnıñ bu muhtar cemhuriyeti bar edi, Avtonomiya nemtsev Povoljye, bu şimdiki Saratov ne etraflarında. Qaysı bir künü, yaz künü, Engels şeeriniñ, Engelsniñ nesinde alman uçaqları peyda ola. Ve Engelsniñ çetinde qaysı bir meydançıqta, alanda olar qonalar. Ebette, bala-çağa, şimdiki, şimdiki bile bala-çağa eger de yanında qayda bir alanda qonsa uçaq, etrafta olğan bütün yaş-yavqa, cemaat episi çapıp baracaq. Meraqlanma, ne olğan. Amma o zaman uçaq qaysı bir nedir. Ve bütün yaş-yavqa anda toplanalar. Bu neden uçaqtan tüşe bu alman askerleriniñ urbasınen kiyilgen qaysı bir şahıslar başlay almanca laf etmeye ve dey, doğru, siz bizlerni bekley ekensiz, bizge quvana ekensiz ve felân tügen. Ve bu vaziyetni, bu vaziyetni Rusiye soñra işlettire ve almanlarğa qarşı ve olarnı sürgün eteler. Emiş, bu beşinci kolonna, mına fakt, olar bekleyler olarnı ve ilâhre. Tamam bu şekil, böyle kibi bir provokatsion şey olmasın dep tüşünem. Aslında Glayvits de bardı, anda da aynı şey olğan edi. Soñra, doğrulığı barmı bilmeyim, amma Qırımda da, misal olaraq, Ulusala ve diger köylerniñ yaqılması da böyle bir provokasyonlar, işte. Yoq, anda, yoq, Qırımda biraz başqa edi. Olar bu partizanlarğa yardım köstere dep, o köylerniñ cemaatını çıqardılar de, köylerni yaqtılar, bu partizanlarğa yardım olmasın diye. Qırımda biraz başqa şekilinde edi. Amma mında bu provokatsiyalar biraz başqa şekilinde. Asılda bu böyle bir ihtimal bar, çünki ruslarnıñ taktikasına beñzegen bir şey. Olar tarihten boyu bu kibi provokasyonlarnı yapalar. Ve atta şimdi köresiz de Moldovada ne yapqanlarını, Transdniestr, Pridnestrovye taraflarında da sanki dersiñ endi üç aftadan berli rus propagandası Ukraina ordusınıñ anda kirmege azırlanğanına dair, işte bizim istihbarat bilgilerimiz bar, bizim demek Mudafaa nazirligimiz bildirdi, Ukrainağa, Ukraina Transdniestrge, Pridnestrovyega kirecek, Moldovağa kirecek, işte oranı qorçalamaq mecburiyetindemiz, anda bizim 6000 kontingentimiz bar ve saire dep aytalar. Ya da bu da, yani Moldovağa binaen açıla bilecek bir cenkniñ, nasıl aytalar, kazus belli, kazus bellisi ola bile. Siziñ fikiriñizce böyle bir ihtimal barmı? Moldovada bu Pridnestrovye meselesi, olar endi, menimce, çoq keç qaldılar. Niçün degende, o cenkiñ başında bir vaziyet edi, amma bugün endi vaziyet bam-başqa. Olar bu Pridnestrovyege ne qara nen keçip olalar, ne suvnen keçip olalar, ne avadan keçip olalar. Olar iç anda kirip olamaylar ve yardım kösterip olamaycaqlar. Bu eskirgen proyektni kimdir işlettirdi ve menimce, o tamam deende asılında Moldovanıñ faydasına ahır-soñu Moldovanıñ faydasına çevrilecek proyekttir. Yani taqip etip körecekmiz. Şimdi biraz çetleştim Qırım meselesinden, amma devam etmege ister edim. İşte Qırımnıñ işğalden qurtarılması, deokkupatsiyasını biraz laf ettik. Men reintegratsiyası meselesinde de biraz toqtamağa ve teferruatlıca bazı meselelerni laf etmege ister edim. Mına izolâsyon olacaq dedik ve saire, amma anda alâ daa demek Rusiyadan. Qanunsızca ketirilgen vatandaşlarnıñ nufusı miqdarı ğayet fazla ve bu sebepten artıq şimdi Qırımnıñ reintegratsion meseleleri muzakere etil, eñ azından muzakere etilmesi ve yahşı olur edi ki, endi bazı bir qanunlarnıñ qabul etilmesi doğru olur edi. Mına siziñ fikiriñizce bu reintegratsion meseleler sırasında ilk önemli, müim ve çezilmesi artıq şimdi kerek olğan nasıl mesele bar? Men onı çoqtan ayta edim de, bu birinciden, o bizim halqımıznıñ aq-uquqlarını yerine ketirilmek meselesini şimdi baqılması, onı Qırımnı işğal Qırımnı işğalcilerden qurtarğan soñ degil de, şimdi. Niçün degende, onen bağlı olacaq nasıl anda asılındaki ehali, ukrain vatandaşlarınıñ dünya baqışı bunen bağlı olacaq. Olar bilmek kerekler, ileride Qırım nasıl olacağını ve oğa köre nisbetten özüni alıp barması onen bağlı olacaq. Bu birinciden. Ekinciden, bilesiz, men biraz çoq razı degilim böyle bir şimdi çalışıla bu voyennaya administratsiyamış ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Bilesiz, biz tamam degende Bizim fikirimiz de çoq uzaq kitmedi ruslarnıñ fikirinden. Niçün degende, ruslar Herson tarafına, qaysı bir nelerge ücüm etken zamanı artından polisler de kele edi, olarğa qoşulıp ve ilâhre. Biraz, biraz bugünki Bugünki kün bu ekinci cian cenkinden çoq fazladır. Birinciden, dünya çoq ilerledi, çoq ilerledi. Ve menimce, menimce, böyle kibi, böyle kibi voyennaya administratsiya ve ilâhre böyle bir asılında adlarnı qullanmamaq kerekmiz. Bu birinciden. Bu birinciden. Ne içün degende, bilesiz, biz ya da aqiqaten de ilerilegen cemaat olmaq kerekmiz. Biz şimdiden endi biraz fikirlerimiz doğrulatmaq kerekmiz. Biz tamam deende bu rus, sovet propagandasınıñ neticesinde, ebette, dünya baqışımıznı tamam ile deñiştirmek kerekmiz. Ve ondan sebep, ebette, o tek sözde degil de, işimizde de köstermek kerekmiz. Ne içün degende, menimce, ne olacaq, o voyennaya administratsiya, o de bir qaysı bir, men bilmeyim, spets, spets poseleniyege, spetsposeleniyede olğan bir durumnı bildirtecekim ya da nasıl? Mında, men bellesem, biz şimdiden köz ögüne alıp turıp, bu meselelerni doğrulatmaq kerekmiz ve Ukraina askerleri, asılında Ukraina, Ukraina askerleri kirerek, işğalcilerden qutararaq Qırımnı, asılında Qırım öz yaşayışını bu umumen şimdi nasıl Kiyevdeki yaşayış, öyle şekilde devamlamaq kerek. Ne içün degende, Qırımnıñ O, bilesiñ, men añlar edim bu meseleni, eger de, eger de bu, alayıq, bu Lugansk, vilâyetini, bu Donetskni, Harkovnı, olar sıñırdaş, Rusiyenen sıñırdaş. Ve ne qadar qurtarğanıñ özünde bu qaranen keçmek yolları pek çoq olğanından sebep. Ebette, bu havflı vaziyet daa çoq devamında qalacaq. Niçün degende, sıñırnı yerine ketirmek ve ilâhre oğa çoq vaqıt ketecek. Qırım Mayınlardan temizlemek ve ilâhre. Rusiyenen işte bağlanmay, onı tek bağlağan köpür. Amma köpürni de patlatsalar, patlatmağanıñ özünde, anda postlar turğanıñ özünde endi keçmek keçmege qıyın olur, doğrumı? Ebet. Bu diversant alayıq, eger de aytsaq, diversantlar, bilmeyim, daa qaysı bir hainler, olarnıñ keçmek çareleri çoq eksilecek ve asılında qapalacaq. Niçün degende, Rusiye yutquzğandan soñ, onı özüniñ problemleri içersinde başından artacaq. Anda, bilesizmi, o vaziyette kim kimni qurtaracaq, kim de bilmeyim neni yapacaq. Men bellesem, olarnıñ bu diversantları asılında eger de olğanıñ özünde, olar Rusiyeniñ topraqlarında çalışacaq, işte Ukraina topraqlarında degil. Ondan sebep men bellesem, asılında bu qaytuv, Ukraina, Qırımğa qaytuv meselesi ve umumen Qırımnı ukrain yurisdiktsiyasına keçirmek yollarını zayıf, sadeleştirmek kerek. Asılında, öyle olmasın ki, halq, sanki dersiñ, şimdi işğalcilerden qurtarılğan, qutuldıq dep, ekinci qaysı bir rejim tübüne tüşmesin, degen fikirdeyim. Yani zaten ayatları fena, daa da fenalaşmasın. Ya mına, Sinaver ağa, çoq fazla vaqtımız yoq, şunı da soramağa yetiştirmege isteyim. Men keçenleri bir toplantıda edim, anda Qırımnıñ işğalden qurtarılması ve, demek, qurtarılğan soñra reintegratsion protsessler meselesi muzakere etilgen edi. Ve, ebet, bizim, demek, liderligimiz er daim qırımtatar halqlarınıñ aqlarını ğayrıdan tiklenilmesi, muhtariyet berilmesi kerek olğanı üzerinde açıqlamalar yaptılar. Ve, demek, anda da, adlarını söylemeycem, amma bazı bilgenler bile zaten, tarihçiler, işte, ukrain tarihçiler, ukrain jurnalistler söz isteyip, olar deyler ki, ebet, bularnıñ doğru, amma aynı zamanda da etnik ukrainliler cemiyetiniñ aqlarınıñ, demek, köz ögünde tutulması kerek olğanını da hatırlamanız zarur. İşte, ukrain, Qırımdaki ukrain cemiyeti aqları ne olacaq? İşte men, doğrusını aytacaq olsam, pek fazla bu kibi kelimeni, bu kibi ifadeni añlamayım. Bu ifadede siz şahsen bir de bir telükeler is etesiñizmi? Çünki menim qulağıma biraz yañlış kele bu. Siz bilesiz, niçün siz belleysiz, bu ruslar tarafından provokatsiyalar ola bile, amma ukrain tarafı, ukrain tonqaları tarafından yapa bilmeyler. Bu birinciden. Ekinciden, keliñ aytayıq böyle, bizim aqlarımıznı yerine ketirmemek içün qaysı bir tek neler tüşünip tapmay ediler, e? Baqıñ, olar ne, siz baqıñ, asılında ne farqı bar? Ruslar Ukraina, Ukrainanı Rusiyege qoşmaq meselesinde olar qaysı bir narrativlerni işlettireler? Birinciden, bir halq olğanımız, bir tarihımız, tilimiz, dinimiz ve ekseriyetnen Ukraina eger de bağımsız olsa, NATO, NATOğa kirecek ve NATOnıñ sıñırları Moskvanıñ tübünde olacaq. Doğru? Böyle kibi narrativlerni işlete ediler. Şimdi o narrativlerin, narrativler yerine kelecegini olar közde tutmay ediler, ümüt etmey ediler. Olar belli ediler, bütün dünya titreycek rus askeri adım atqan sayın. Tamam degende böyle bir narrativler Kiyev tarafından nisbetten qırımtatar halqına işletile. Emiş, qırımtatar halqı aq-uquqlarını yerine ketirmekniñ neticesinde Qırımtatar Muhtar Cemhuriyeti olacaq. Amma o Qırımtatar Muhtar Cemhuriyeti ne yapacaq? Ebette, Ukrainadan ayırılıp, qayda ketecek? Türkiyege ketecek. Bu ğaripler, bilesiñ, olar tüşünmeyler, men bilmeyim nasıl tüşüneler. Olar belliyler, ana o qırımtatarlarnıñ başqa bir nesi yoq, tek yer qazmaq ve yarımadanı bilmeyim qayda köçürmek. Türkiyege qoşmaq. E, siz bilesiz, Başqa işimiz yoq ya. Mında şovinistlik bar, mında toñqalıq bar ve siz baqıñ, olar 30 yıl devamında ne qadar vaqıt coydılar, olar o vaqıtnıñ içinde, o vaqıtnıñ içinde ilerlemek yerine olar ep keri qayta edi. 30 seneden soñ, 30 bağımsızlıqnı ilân etkeninen 28 aytayıq, 27 aytayıq, iç farqı yoq mında, eki yıl iç farqlı degil. Neticesinde bu saylavlarda ekseriyetnen qaysı şiarlar netli? Til, din, bilmeyim, din, siz bilesiz, ana o 91 senesi doğulğan bala endi, tamam de özü qoranta tizip, ana-baba oldılar, e? Ali bu künde bu til meselesi, o kimnen bağlı o? Amma o asılında bu meseleler nenen bağlı? Bu devletniñ iç siyaseti ve asılında devletniñ nasıl olmasını añlamamazlıqtan, devletni nasıl etip ilerletmek yollarını bilmezden şovinistlikke uruldılar. Nisbetten bizim halqımızğa özlerini öyle alıp bardılar. Amma neticesi nege ketirdi? Bu cenk bugün olmaz edi. Bu qadar ukrain yaşları elâk olunmaz edi, şeit olunmaz edi, eger de 2014 senesi ukrain askerleri özüni asker dep alıp barğan olsa Qırımda. Niçün degende, qırımtatarları, qırımtatar halqı tarafından yardım bermege olarğa azır edi ve birleşip bu işğalcilerge qarşı qarşılıq kösterip, olarğa Qırımnı zapt etmek yollarını qaldırmaycaq edi. Ebette, ölüler olur edi orduda, velâkin Rusiye Qırımnı işğal tübüne alıp olamaz edi o zaman. Şimdi tekrar bu hatalarını tekrarlaşqan neticesinde ileride Ukrainanı ne şekilinde köre eken bu insanlar? Men onı añlamaq isteyim. Olar asılında Ukrainanı sevelermi ya da yoq? Bu ukrain, aytayıq böyle, Qırımdaki etnik ukrainlerniñ aqları ne şekilinde ayaq tübüne alına edi? Yani, aslında, ne yazıq ki, vaqtımız artıq bite. Asıl da böyle bir problem iç bir vaqıt yoq edi. Em men, asıl da, Qırımnıñ ukrain cemiyeti ne olğanını bile añlamayım. Ne demek bir Qırımnıñ ukrain cemiyeti? Sanki dersiñ, bir Macaristan ve Macaristanda bir ukrain cemiyeti bar. Yani, sonuçta, bu Ukraina devleti, Ukraina devleti çerçivesinde ukrain vatandaşları degen bir şey bar. Etnik ukrainliler, yani titulnaya natsiya ve tamır halq. Yani bularnı men añlamayım böyle bir şeylerni degenleri vaqıt, aqiqaten de bularda farqlı manalar gizli dep tüşünem. Amma bu nevbetteki yayınımızda muzakere etilecek çoq büyük bir meseledir dep tüşünem. Zira meraqlı sualler meydanğa kele, amma olarnı laf etmege ne yazıq ki artıq vaqtımız qalmadı. Ümüt etem nevbetteki yayınımızda körüşer ve devam etermiz. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov studiyamıznıñ yayını yayınımızda musafirimiz edi. ATR ile oluñız, körüşkence.